ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯤꯇꯩ꯫ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯂꯝ ꯌꯧꯕꯤ, ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ, ꯉꯥꯔꯣꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯕꯥꯟ ꯆꯨꯝꯕꯤ, ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯃ ꯆꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯇꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯍꯧꯕ ꯂꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯕꯨ ꯑꯣꯛꯂꯤ, ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯔꯤꯛ ꯃꯔꯤꯛ ꯀꯦꯜꯂꯗꯨꯅ꯫ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗ ꯃꯇꯤꯟ ꯇꯥꯈꯩ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤ ꯎꯕꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗ ꯀꯂꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯅꯐꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅ ꯁꯥꯖꯤꯡꯍꯧꯏ꯫ "ꯏ, ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯏꯇꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁꯥꯖꯤꯡꯍꯧꯔꯦꯅ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝꯁꯤꯒ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯃꯥꯡꯁꯤꯅ ꯎꯝꯃꯒ ꯆꯤꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯀꯨꯆꯨꯅꯤ, ꯆꯥꯕꯕꯨ ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯣꯟꯅ ꯅꯝꯃꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯏ, ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯀꯣ? ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯄꯨꯈꯝ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯀꯣꯟꯌꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ, "ꯏꯃꯥ, ꯁꯅꯥꯕꯨꯜꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯜꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯍꯨꯟꯒꯗꯣꯏꯅꯣ?" "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯂꯣ, ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯨꯟꯅꯁꯤ." "ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ, ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯨ ꯈꯔ ꯃꯛꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯐꯦꯡꯉ ꯐꯦꯡꯉꯒ ꯂꯪꯉꯛꯇꯣꯏꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯊꯛꯏ, ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯂꯪꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯁꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯐꯦꯡꯉ ꯐꯦꯡꯉꯒ ꯂꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯁꯤꯊꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯦ, ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯪꯁꯨ ꯂꯪꯗꯕꯤ ꯂꯪꯁꯨ ꯂꯪꯕꯤꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒꯦ, ꯃꯃꯜ ꯍꯨꯟꯅꯔꯁꯤ." "ꯑꯣ, ꯃꯌꯥꯏꯒꯤꯁꯤꯔꯥ? ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯧꯔꯣ ꯂꯧꯔꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯪꯍꯟꯒꯦꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ, ꯂꯪꯍꯜꯂꯣꯏꯒꯦꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ꯫ ꯃꯃꯜꯗꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ 50ꯒꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕꯅꯤ." "ꯏꯅꯦ, ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ 50ꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ 25 ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯁꯔꯐꯂꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯁꯅꯥ ꯃꯔꯨꯗꯣ ꯊꯝꯖꯔꯝꯂꯒꯦ." "ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯗꯤ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯃꯃꯜꯁꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯄꯨꯔꯣ ꯄꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯍꯦ, ꯁꯣꯏꯔꯦ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝꯅ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯐꯅꯗꯤ ꯃꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯃꯟꯕꯁꯨ ꯅꯥꯏꯗꯦ, ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯀꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ." ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯀꯣꯟꯌꯣꯟꯕꯤ ꯏꯅꯦꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯧꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯆꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ 3-4 ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯉꯛꯇꯤ ꯉꯛꯏꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯃꯥ, ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯨꯅꯥ, ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯏꯇꯨ ꯉꯟꯅ ꯊꯤꯔꯨꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ." ꯃꯨꯅꯥꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯅꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯇꯣꯃꯥꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯅꯧ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯑꯥꯏ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯇꯧꯕꯤꯁꯥ. ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯃꯒ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯊꯦꯠꯄ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝꯗꯣ ꯀꯦꯜꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯈꯤ. ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯅꯥꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯟꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕ, ꯐꯤ ꯁꯨꯅꯔꯤꯕ, ꯏꯔꯨꯖꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ.
ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯗ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯤꯌꯦ." "ꯏꯍꯦ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯦ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯏꯁꯦ ꯀꯤꯌꯦ." ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯐꯗꯤꯅ ꯇꯛꯅ ꯇꯛꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯥꯗꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯦꯅꯤ, ꯅꯆꯦ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯅꯤ." ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯅꯥꯗ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯟꯁꯤꯟꯕꯒ ꯃꯃꯥꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯜ ꯈꯨꯝꯃꯤꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯒ "ꯁꯅꯥꯕꯨꯜꯁꯦ, ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯞꯄꯒꯦ." ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯆꯍꯤ 12, 13ꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ 2-3 ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯏꯔꯨꯖꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯣꯏ 3-4ꯗꯨꯁꯨ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯈꯤꯒꯠꯂꯒ "ꯏꯆꯦ, ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯆꯍꯤ 4-5ꯗ ꯉꯥꯏꯌꯣ ꯏꯆꯦ. ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯪ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯕꯒ ꯏꯆꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯝꯅꯦ." ꯃꯣꯏ 3-4ꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛꯀ ꯄꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯌꯥꯀꯥꯗꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯅꯔꯒ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯣꯏ 3-4ꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯖꯣꯝ ꯆꯣꯡꯊꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯅꯥꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯜꯂꯒ "ꯐꯤꯒ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ. ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯒ ꯀꯤꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯝ. ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ, ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯒꯦ." ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯤꯡꯖꯥꯈꯨꯜ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯊꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯎꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃꯅꯤ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯁꯪ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ "ꯍꯦꯟꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯃꯆꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯨꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ." "ꯌꯥꯝ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯖꯧ." "ꯑꯌꯥ, ꯑꯣꯏ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ." ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯣ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ "ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ?" "ꯑꯥꯗ, ꯂꯩꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ." "ꯑꯣ, ꯎꯔꯦ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯀꯣꯛꯁꯦ ꯐꯤꯂꯣꯏ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ?" "ꯏꯪꯕꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ." "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯁꯨꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯏꯪꯗꯣꯏꯅꯣ?" "ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯐꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯨꯞꯄꯅꯤ. ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ." "ꯑꯣ, ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯋꯥꯗꯤ ꯋꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ." "ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯅꯪ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯈꯨꯜ ꯀꯧꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯈꯨꯟꯕ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯗ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ?" "ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ." "ꯑꯦ, ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ. ꯅꯪ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦ. ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯄꯦꯅꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ." ꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯂꯤꯔꯤ꯫ "ꯃꯥꯅ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩꯅꯝ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯅꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ." "ꯑꯣ, ꯂꯩ ꯂꯂꯣꯟꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ?" "ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯂꯩ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯝꯗꯨꯅꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏ. ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ 100ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏ." "ꯃꯀꯣꯛ 100 ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ?" "ꯑꯦ, ꯑꯧ, ꯄꯥꯜꯂꯝꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥ ꯈꯦꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ 100ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ 100 ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯅꯤ." ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯈꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤ. ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ?" "ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯏꯇꯥꯎ. ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ." "ꯑꯌꯥ,
Mamai uradi masak adum khangnaradawbani idaw. Change. Nupida mamai khumjilaga moi ani ki manakta lepaga yamna thiba khonjalda ta henba tompokna I khonjal side henbana asangbe kaino namai nami loi khumjiliduna karina ta henba naton phaba khaktani khumisi mitti hangdoli sidi mit khumagabu noi ani aina kamai uduino ita ai magi makhol ta base kokam chi ai ko ngau gi tawe ita ai ko ngau rage ta tompo kok to ngau raga ai ki thanung da tu tharaklo nasana waigi matong yaudaba khut ani sina hok lagi madi ai gi minga khangina ha isano ka yam haina isabi na karino isano na karino asangbe namai dolok to tongpok da nasatu ulo thi ikhraba tongpok phawba mamai khumdi aduga phajakraba nangna karigi namai do lolino ta henba naton hana ula ura chinbal hana ula ura idaw nang naton hana uningbra natraga machimbal hana uningbra henba ai kari mata uningre khonjal sa khongam hamningai asangbina makhut phatlauna kalaga ta tompo yengdaba yaroi he se mai de khumi ba phi se lokthok laglage namit pe ne yengjaro asangbi do magi mamai de khumi ba phi do satlauna hangdore tompok to asangbi da khangpre khangi tompok ne yam kina ita kari no masak side nganu ya male ayam da chele ita hoi ma ayam ki ma tompok to kapaga chenkre hen bado asangbi gi manak ta lepaga tompok ta kanna ka hori somda ina khullaba penubigi khongkanga duda ina khwaidagi khunba imung amasu amuk leiri ina khunba nupa adugi maming so ina khunba adum kauri aduga ina khunbagi macha nupa amasu lei mamingna sanahal kawi sanahal do nupi yamna chopa pakhangari bani sanahal do nupi thidrabasu sikhiba yare maramdi oktaba nupani chawraba khulladugi mafam tangkhai amasu mapa machagi wa chali ina khunba amadi sanahal mapa machagi ayamba yaudana sor fabu honba yade haiba adugumba laikai yangkhai mukni nongma ina khunbaga sanahangado mapa machagi yumjawgi sumanga duda phamlaga marung konbi sanari sanahal ai oina ikai raklebo taraga mangarak sanababu amukta phawaka de heibo nangama handaka poradi nangaingoda kainomadi kongba yabajani baje nupi oina kongro herai bo yen nganu kongge ga hairakadaba malaga nupi kongura dudi nangbu nupi ga loirabro yo abo ha baje khulla sida lairiba nupi phajabi singse aigi ngaktani khalo ngamjaragadi penubi kong sanahal do kolap phamlambadagi satlauna tingthoklaga baji kanano penubi haide nang sidi yam khangde nei bo phajabada maming lairabi penubigi maming phau hoji phawa ta dri boda nupi koi banina tin kang man bangak te hek koiradana ibo napagi mai ngak pangamba nupi amata su yumsida pusilo nupi dugi mamangda napa jagoi sabige mapa macha do punna nokmine matam khara haukhre aduga penubigi phajaba masak aduna lam yauna maming khangse chakhalakpagum tawri penubina tha khara sida maming khangse chakhalakpaduda penubi masa phawba angakpa ama oiri nongma penubi do magi samjirei na chompanba leima khongduda leyengna yengna leisege magun sinani ko ngasi aina lam yauna phajari base karigumba lei pambi asina kangki bataraba aigi punsi norokta mo hanjilakadawri bani ko haujikti aibo aigi sakta masibo ngak senaba ngamgadaba aibu nungsiba nupa ama maru oiraklani maramdi nupina phajabadi khudi thinabagi lambi yatpane ngarangsu mifata sanahangi chaklem chaba miyoi kara aigi yum hanglami hai lei pambi se phisna kupsilaga thamlamlage aduga itale haugi lohongba chaluna balosiluge penubigi mama mapa machil manau amata laite magi mama mapa machil manau amadi
Penubi Horakfom, Lakaina Menman Sutadi. Lakaina Supenubido, Masakang Lakpa, Chahi Ani Ohum Padri. Penubido Magi Yumanunda, Lohong Bachanaba, Mafiro Shilaga, Lehaugi Lohong Boyabatoli. Penubina Lehaugi Lohong Pam Yorapada, Lohong Pam the Tilamba Miamdo, Penubida, Yam Hangwaiba, Hainanaba Manba Yangamada, Diliba Miam Singduna Yanari. Penubida Matom the Ingangna. Karino, Karitora Bazano. Aibu, Lohong Basit Hangla Bazalo. Sumang Maya the family Balehau Amadi, Lehaugi Mapurebo Oigedari Banupa Dusu, Penubida Yam Hangoini Yanglaga, Lehau Namagi Nupa Oigedari Badada. Kamba, Kanano Sibo, Aidin Pise, Masakandi Hoini Lehau, Nangalunatinaba, Namanabidi, Aina Kangdaba, Amatalaitabani. Otherwise, Made, Masakandine. Adone Kamba, Masaksi Yang Badakizai, Maring Marangi Masaksi Ubada. Penubigi Yang Badayam Nahinadaba, Nasi Saktam de Ubada, Lehau do Lohong Pam Samanga Duda, Trok Ore. Kamba, I owning it. Lehau no Omadu Ubada, Lohong Bayaw Balakpan na Pikaraso, Penubida Yangaga Onare. Penubido Magi Yaki Manada, Makut yet to na taplaw na pay. Laibag Tibadi Penubido. Ngasay Laikong the Changlaga, Magi Samzire na Chomdo, Hekta na Lakle. Penubido Magi Mamaido, Iliba Pidu na Tuna Kumjilaga, Lohong Pamdagi to na Togle. Penubiga Tainaba Myoy Singsu, Penubi Lakpada, Lapna, Ki Hangoy na Taidone. Lohong Balakpanupa Amana. Is Saktam Side. Yong Mamaida, Maina Saki Maline. Aduga, Logdrobi Sakta Masusili. Kanano, Katai de Kino Mahakside. Penubido Tongaram the Kana Centore. Aduga, Hihi Kaplaga, Mayum the Tamna Halakpagi Lambida. Sanahanga, Masama Upabanupa Karaga. Lambigi Matai Amada Punna Pamlaga Lerame. Laibak Pabadi, Penubina Ngasi, Samzire na Chomsilaktaba Sini. Chanahando, Penubi Lakpo Ubada. Masi Oigadwera, Penubi Haribanupido. Tombana, Talaga Hangsi Yamba. Tomba, Nupi Pababu, Hangaga Pagadranhe. Pibam Sabal Sinade, Penubi Soidana Oigani. Noyamani, Manakasang. Aduga, Mamai the Kubang Tazilaga Wantalo. Aduga Yum the Tanglo. Karino, Moinang on a ribasibo. Hey, no Sansilacano. Chansilacano Habene. Ima Penubido Sanahal na Puraga, Wanta Halaga Mayum the Pukre. Aduga Somda, Tompoke Kunda, Tompoka Hen Bagado, Amaiba Amagi Manakta Pamli, Tompona Amaiba Ibu Pisakta. Ibu Nupido, Pabangam Naba. Mahai hidak tu kaksiam na gabibiro. Ipu gi mitrangi mamal matikchana katkani. Hen bana. Ipu. Masak sina lairaba man bagi wani. Inak yam khunbay mungni. Ipu na ngamjarade khadrak tawraga maral yam na khetok pa phaw yani. Mahai gi hidak tu gi mamal matikchabadagi hendaw na pini. Thida. Maming Penubi kawi haiba. Ngaiko. Napi machado Hana masak amukta yeng lukisi. Ado, mana leba kuladudi. Masak hangaba na trohano yan. Tampok na. Ipu, ako'y baziga imaga, kulado da chaluri. Kulado, inaksiyam na kulihay. Sana na potlayhay. Aduga Penubigi, masak si urayhay. As, masak di arabini hay pazabada. Yeki manada, taroman balay amadi, atum telihay. Ado, Magi Horakpamgi Maram the Hangbadi, Kanamta Kangi. Henbadi Tompok the Gangna, Mayado Karaga, Mamilok Tolaga Yingli. Oh, Tompo Nang di Mabugam na Palamdrena. Natom the Tabuyam Tarina. Oh, Is Nang di Napizuga Tabamata Susembi the Naige. Adadi hide the daba, huh? Hai, Kanarakino Mugda. Oh, Manada. Samzire na Chomamadi, Adam Tele Heba. Aduga Pazavana so, nga iheba. Napaga namagado, Aiga Mukta Unake. Henbana, Hoipu, Hai, Nangi Hebanati, Magi Hebani. Amai Baibo Pisakto, Tompoki Mamaga Mapaga, Tompoki Mayum the Pamlaga, Tompoki Mamana.
ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯨꯗꯨꯁꯨ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯤꯛꯊꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯆꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯂꯩꯗꯨꯁꯨ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯤꯛꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯏ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯏꯄꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯄꯨ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯐꯝ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯅ ꯁꯦꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯀꯧꯕ ꯂꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯕꯨꯡ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯗꯨ ꯊꯥꯅꯕ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯂꯝ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩ ꯍꯤꯡꯍꯧꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥ ꯀꯥꯅ ꯍꯤ ꯀꯞꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯗꯣ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯛꯇꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯤꯗꯣ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯔꯤꯅꯦꯀꯣ ꯍꯥ ꯕꯥꯖꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯁꯤꯗ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯁꯨ ꯁꯕꯥꯟꯗꯤ ꯐꯖꯩꯍꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯔꯣꯏ ꯁꯕꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯅꯒ ꯆꯥꯈꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯦ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯍꯦ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯅꯤ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯈꯔꯅ ꯊꯥꯎ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯎꯠꯂꯒ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯎꯠꯂꯒ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗ ꯂꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯨ ꯆꯣꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨ आदा उरीबा इंखोल की काचिन असिदा लैसे थारुचु चलो थुना पेनुबीदो लैदु पुरगा चेनखिबगा पेनुबीगी मपादो इना खनबा हाइरिबा संजाव पाइबा नुपा अदुना मागी मियोय खरगा तौरगा फारगा पेनुबीगी मयुमदा पुसिलै लैदो अइंगोंदा पियुने नोय अनिबो लई पांबीदो सिहनबा यादेने मई चाख्रबा नचानपीगी ममाइदो अहिना लायेंगदोइनी हेना फजहनगदोइनीने करिगुंबा ngasi हारिबा नमित असिदा लई पांबीदो पीद्रबा नोय लोइना हातोकनी नचानपादी बेमा पेनुबीगी मपाना इचानुपा हंगकनो नंगना खलिबा वखल अदुमदी ओयरो इना खुनबा करी नचानपीदो अइना कनबनीने अइगी हिदाकना कनबनीने अइना इना खुलिबसे नचानपी कलिबी हिदाकतो योलगनीने लई पांबीदो अइना चारा संदोकलगा ममल तांगना तांगना योलबदी चावख्रबा खुलसे फुरादला छनाना पुंगलंग लंगना लैतेंगदोइनी मेकुप खरागी मतोंगनी पेनुबीगी ममागा मपागदो कप्पा लाउबा तौखिबगे खोंजल खरा पेनुबीना ताखिबगुम तौई अदुगा पेनुबीगी मबुंग अमा लैबदुसु कन्ना लाउखिबगे खोंजल पेनुबीना ताखि हौजिक पेनुबीदो हौख्रबा थौदोकसिंगदो निंगसिंगना वखल तारकपदा युमगी थोंगालदा अमुक लैरमले
ꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯥꯁꯣꯝ ꯁꯦꯠꯆꯤꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯒꯦꯁꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯖꯔꯁꯅꯨ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯍꯦꯟꯕꯒꯗꯨ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯍꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯍꯦꯟꯕꯒꯗꯣ ꯆꯥꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯍꯦꯟꯕꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯕꯨꯅꯤ ꯑꯣ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯊꯤꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯍꯦꯟꯕꯒꯗꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯁꯨꯡꯎ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯪꯂꯒ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯍꯦꯟꯕꯒꯗꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯜꯂꯕꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯍꯦꯟꯕꯒꯁꯨ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯔꯁꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯣ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯤꯗ ꯍꯪꯕꯅꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯂꯁꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯤꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯡꯁꯨ ꯂꯥꯡ ꯇꯨꯡꯁꯨ ꯇꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯨꯔꯒ ꯄꯨꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯕ ꯅꯨꯔꯥꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯥꯎꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯗꯨ ꯐꯤꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯎꯌꯨꯡꯗꯧꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯎꯕꯗ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯅꯨꯔꯥ ꯆꯐꯨꯁꯦ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯨꯝ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯣ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯇꯦ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯏ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯍꯦꯟꯕꯒꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯍꯦꯟꯕꯒꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯏꯆꯜ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯄꯤꯁꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯁꯝꯁꯤꯔꯤ ꯅꯆꯣꯝ ꯆꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯄꯦꯅꯨꯕꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ
Ibung, moidi kukan pangan mani. Maramaduna, moy bulaman kumbangam loy. Hen bana. Adugidi kem khalunoi chal. Ipu amai bana hida ama piri. Madu hek chaisin baga mido. Adu makok ngawar dabani. Ibung, inakun ba hari banu pa so hidak sabani. Kana amatana mabu lakjaba ngamdabani. Tampok na. Hauzi isana pamlibase noi chegi haidi penubigi laman khumbadu natro. Adudi inakun bagi mayumda dok changaga dok do hatok lurasiro ha. Penubigi damaktadi thawai thawaso thagi hichal. Tampok to ita thajadana thamoi sona kablei. Aduga penubida khudom senglaga. Ai masak thiba nupi sunglaw lore. Aduga penubi pudana chungcha chaloi. Maramdi ipu amai bagi wari tarubadagi ai mabu yam nungsikri. Henbaga penubi gado tampok da ngakna mu yengi. Matam khara mu haujengkre. Adubo tampok ka henbaga do penubi unadri phawba mayumda halloi haiba wasak amaga loinana mafam aduda adumak leiri. Marang taso penubi ga so hehe uni. Penubi so tampoki samjaba thamoi sengbaduna wakhal lama khalale thauna ama pibire. Nongma penubi na tampok do matom tamagi yumda lakna ba chakthongbi ine da paw hairami. Tampok to penubi gi yumda laklami. Tampok do penubi gi sumangda mahausa gum leplaga penubi bu kauri. Ichal ai ne tampok ne tabro ichal nang khumlakta base ai kire ko ai halage ai chen khrage ha. Penubi do magi lei makhongdagi noklaga Ibung somda lakpiyo somda yena kharomda. Hauzik tompokna lepaga yengibado penubi gi lei lambi dudani. Penubi na tompokta Ibung tai chal nang na ibo lei pambi sigi mamangda lephalisibo aibu leisi heklaga yonsena kauri raha. Penubi da tompoki wada tamada Ibung penubi da ibung gi mangda lep lekhalo. Aduga penubi na ibung dagi mateng ama nirak lekhalo. Ibung mateng pangba ngamgadra. Ichal magi da ma ai mitya lei naton phawba kakthalaga piramge mana pamlabadi. Chakhaw ga se thadalaga piramlaga yumda hankhige. Mitche ko tholaga piramge. Aduga yumda itomda chakhige. Penubi de tompoki maongduda nokning bana loikre. Phare ibung gi thamoina adu yauna penubi bu nungsirabadi amta ngai khoko ibung. Penubi do manakta hauriba samjirei na chomdo laika ama heklaga yetkina pada chenki. Penubi na magi na pada samjirei na chomdo hek chinbaga magi ningthirabi sumhatyai pubi saktamdo mayek senglei. Mathi amuk phonglagli. Penubi gi honglagli ba saktam adu ubada tompokti penubi da pungangawa haibadu oikre. Tompok to penubi da yenglaga o khongai ka khwalei. Penubi so tompoki machil men bada awaba ma oirami. Namidang wairamni. Penubi na hantak magi manada samjere na chomchindabagi maram tompok da sukaina wari lirami. Phare du dicha. Ngasi apangba asonba ikhoina akanba moida lang ama thakpa dare. Kari lang no ibung. Aina chakthongbi imadagi tamba pauni. Ina khunbagi machanupana nangbu thi hari. Maram asina hayeng lambida nangi asengba saktam masida samjire na chomse na pada chilaga lambida chatkadabani. Moina nang soidana phagani. Aduga sanahalgi yum yobaga na somse lokthokadabani. Aduga kaidawdaiba ibung. Adoi makha tabadi aina thokpa tawraki chal. Nongan bagani ningthirabi maithongna nupa kayagi thamoi sumhatlibi. Penubi do ina khullaba khungang adugi fajaraba lambi aduda thek khoidana chalhobagi paw sanahanna magi kangbu amadagi tarami. Hauji amuk penubi na lairibase ina khunbagi fajaraba yumjaw adugi sumangdani. Sanahan do penubi gi masakto ubada masado sajing haukai pamkhre. Sanahal gi mapa ina khunba phawba penubi do pamkhalagli. Ina khunbana sanahalda ibungo sidi kaidara babaji
Napasu na ha oido. Haidi namasu laikhido ha. Aduna nupi lonba yari kaino isho. Bazina haning se kaino. Ihe wakhal ta di da koi bungo. Ai su nupi thiba yari haibani ne. Nupi masa se aina su lawba yari haibani ne. Nama to ne haibani. Sanahando bing lawi. Penubidi kiba sum henjele. Penubido matomta. Aibo samjire na chomse. Lokthokpa na phadoira. Ibung tompokso lakpa ude. Lokthokpa yadri. Saksi amuk thijilaklabadi mapa macha ani se hatoknabagi mahut. Mapa macha ani sina ayoina hatkiba tari. Kanade mapa macha se hatokna halage. Penubido sanahanbo yam khoidana pamjaba sani yengseli. Somda sanahando penubida hena ngawkhre. Ina khunbadi tingbi kakhre. Ina khunbana sanahanda. Madu oiba tarabadi angambana nupi macha se lawba tabani. Hauji aikhoi ani laibak marum konbi sanagadabani. Aina ngame aigi. Nangna ngamle nangi oijo nupi se. Sanahande laibak marum pubido mapana ngamgani khangbanina sanasi yade. Laiba marum pubi sanasi yadabadagi ina khunbado mai hauna saukhre. Penubido namdana lawrage haina khankhre. Ibema chawraba yum ingkholase aigi iral ngaktani. Nang isa nupa se pambra ai pambra hayo. Penubina ina khunbada khanglakpa ngamloidaba mityeng ama amu yengseli. Ina khunbade thamoido tatlaga laimaida takibaga chamanakre. Thauna phabaduna ai lawjo. Hinghawbaduna ai se oijo. Sanahado mikup amata thinthade. Mapada hekta songsinki. Mapa machado angakpa mawng amada phudatnarei. Ina khunba amade sanahalgi kangbudusu hatauno haina laudana insinei. Phunarambadagi sauba henarakpadagi manakta leiramba thangten yompak leiramba paikhane. Mapa machado sangagum yompak singjangdu painaraga nai takhe job yanthanari. Pungja kharagi matungni mapa machado asibagum masa singdo nai pungtai tairaga longna taraga leinari. Tanjada da tompoka henbaga dusu tapna sangle. Aduga tompok to penubigi manakta phamlaga penubigi manada chiliba samjileina chomdo tapna satokpaga penubido magi thiraba saktamdo tapna mo onthorakle. Ina khunba amadi sanahando penubida yenglaga sanahalna baje nupi se hatoklamase. Tompok to sanahanda haiphet yenglaga manakta tariba yompak to penubida tapna pikhi. Penubido sanahanga ina khunbagagi manakta sangkhi. Aduga mapa masagi makokta yompak to na pop kansankhi. Penubido yompak to tapna thamlamlaga amuk tholei. Tompokna penubigi samjileina chomdo magi napada amuk tapna chinsinbirami. Penubido magi sumhatyai purabi saktamda amuk hanjilakle. Penubigi maong adu kibadagi ina khunba amade sanahalgi matung inarambasing mayumda hotana chenkre. Asum tawna penubido tompoki matengdagi mama mapa mabunggi laman singba ngamjarami. Tompok sumasak phajaba nupi pambadagi siba kikidaba thauna adugi matengna penubido magi oiba phangjakhirami. Amade mama mapagi ningbaso thunghanba ngamjakhirami. Penubiga tompoka punsi waithungnakhirami.